a ní ké, ìyẹn lè jẹ́ bí kìnìún, ké kìnìún. A ní lí, labalábá. Mí, màálù. Wọ́n ní nọ́ọ̀sì, ní nọ́ọ̀sì. Tàbí ó, owó. Ọ, ọ̀wọ̀. Orúkọ míì tí a tún ní fún ọ̀wọ̀ ni ìgbálẹ̀. Pí, pẹ́pẹ́yẹ. Rí, ràkúnmí. A ní sí, sálúbàtà. Ṣí, ṣíbí, ṣíbí. Tí, tòlótòló. Ú, gẹ́gẹ́ bó ṣe wà nínú ìlù, ó parí pẹ̀lú ú, ìlù. Ìlú, wàrà, wàrà, wàrà tí wọ́n máa ń fún lára màálù àbí wàrà tí àwọn ọmọ kéékèèké máa ń mu. Then a lè sọ pé yí, yànmùyánmú. Yànmùyánmú jẹ́ oríṣi kòkòrò tó máa ń fa àìsàn ibà. Yànmùyánmú. Màá ṣínu díẹ̀ kẹ́yìn náà kẹ́ tún fi ro bí a ṣe lè lo gbogbo àwọn lẹ́tà tí ẹ rí nílẹ̀ yìí. Fún àpẹẹrẹ, tí ẹ bá wo ìwé yìí, ẹ rí wọ́n ní àgbẹ̀, àgbẹ̀. Ní èdè Gẹ̀ẹ́sì, farmer. Tàbí a fún ajá. B, bàtà. Tàbí B, bọ́ọ̀lù. D, dùrù. Dùrù yẹn dàbí nǹkan tí àwọn olóyìnbó ń pè ní piano. Dùrù. Dòrò. Mo mọ̀ wípé púpọ̀ nínú yín ò mọ nǹkan tó ń pè ní dòrò. Dòrò yìí jẹ́ nǹkan tí wọ́n máa ń lò láti fi fa omi nínú kànga. Wọ́n ń lò láti fa omi nínú kànga. A máa ń pè ní dòrò. Ṣé ẹ mọ nǹkan tó ń jẹ́ kànga? Well. So this is used to draw water from the well. Dòrò. Mo gbọ́ táwọn kan ń sọ dòrò búchì. Dòrò tán fi ń fa omi lélẹ̀. A tún ní ewé. Ewé. Ṣé ẹ ṣàkíyèsí pé à ń sọ wípé a, b, d, ewé. Tàbí èdè. Ẹyẹ. Tàbí ẹsẹ̀. Fèrèsé. Fèrèsé. Fèrèsé, window. Fìlà. A, b, d, gèlè. Tàbí gángan, ìlú gángan. Gbàgùdá. Tàbí gbẹ́nàgbẹ́nà. Gbẹ́nàgbẹ́nà ní èdè òyìnbó. Ní èdè Gẹ̀ẹ́sì, carpenter. Hunṣọ. Ẹni tó ń hun aṣọ. Àgbélẹ̀rọ ni eléyìí tí wọ́n pè ní hammer. Ìlù. Tàbí ìwé.
jagunjagun jí jagunjagun tàbí jígí. Kòkó kòkó kòkó. Ó dún bí ìgbà táwọn elédè Gẹ̀ẹ́sì bá máa pè náà ni. Wọ́n á ní kókò wọ́n fi ń ṣe chocolate. Kòkó. Kọ́kọ́rọ́ kọ́kọ́rọ́ kí kọ́kọ́rọ́. A tún ní lí labalábá labalábá. Lékèélékèé lí lékèélékèé yẹn ni Catholic great. Mí màálù màálù cow. Èso ni eléyìí mí mángòrò. Wọ́n ní nọ́ọ̀sì ní nọ́ọ̀sì. Ní náírà. Odó odó tí wọ́n fi ń gún iyán tàbí owó. Ọkọ́ tí wọ́n fi ń kọ ebè. Ọkọ́ ọkọ́. Ọwọ̀. Orúkọ míì tí a tún ní fún ọwọ̀ ni ìgbálẹ̀. Pẹ́pẹ́yẹ. Pàkúté. Rúlà. Ìgbàlódé leléyìí rúlà. Ràkúnmí. Wọ́n ní sísọ́ọ̀sì. Ṣí leléyìí. Sálúbàtà. Sálúbàtà. Ṣíbí tàbí ṣúgà. Tòlótòló. Tafàtafà. Ojú. Ojú. Òun ni alphabet tó gbẹ̀yìn. Ojú. Ìlú. Ìlú. Wọ̀mìwọ̀mì ẹni tó ń wẹ̀ nínú omi. A lè tún sọ wípé ìwẹ̀. Ó wà nínú ìwẹ̀. Wàrà tí wọ́n máa ń fún lára màálù àbí wàrà tí àwọn ọmọ kéékèèké máa ń mu. A tún wá rí yànmùyánmú. Yànmùyánmú tàbí yanrìn tí àpètọ́ ẹ̀ ń jẹ́ iyanrìn. Kí a tún wò láti bẹ̀rẹ̀. Bóyá ẹ̀yin náà ẹ lè rántí àwọn ọ̀rọ̀ tí ó mú gbogbo àwọn alphabet yìí tí ó mú wọn jáde.